ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯇꯨꯝꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯣꯝꯆꯥꯛꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯂꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯖꯩ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯏꯅꯦ, ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯕꯒꯤꯅꯤ? ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯕꯣ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯊꯦꯡꯂꯤ 11 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯕꯣ? ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯨꯝꯅ, ꯏꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯔꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯤꯅ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯁꯥꯖꯤꯟ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯣꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯏꯅꯦ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯅꯦꯗꯒ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯅꯦꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯒ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯥꯏꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯇꯥꯗ ꯇꯣꯜꯍꯟꯗꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯪꯖꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯈꯛꯇ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦꯗ, ꯑꯇꯩ ꯊꯣꯏꯅ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯃꯣꯟ ꯈꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ, ꯏꯅꯦ, ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯦꯡꯅꯗꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯂꯥꯡꯗ ꯃꯤꯒꯧ ꯊꯥꯒꯧꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯅꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯤꯒꯅꯤ? ꯑꯩ ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯈꯔ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯉꯛꯄꯗ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯆꯞꯇꯤꯡ ꯇꯤꯡꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯂꯣꯡꯈ꯭ꯔꯥꯛ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝꯁꯨ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯝꯃꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯅꯦ, ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯂꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯃꯤꯠ ꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯎꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯃꯝꯕ ꯐꯤꯖꯪ 8ꯅ ꯈꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯡꯈ꯭ꯔꯥꯛ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯃꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦꯅꯦ? ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯂꯦꯟ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯎ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯍꯧꯕ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯣꯏ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯐꯝ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯐꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ, ꯏꯅꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯅꯤ? ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯅꯤ? ꯐꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ ꯆꯠꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯇꯣꯃꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯂꯨꯁꯤꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯁꯤꯅ ꯌꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯒ ꯈꯥꯎ ꯑꯃ ꯌꯥꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟꯗ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯪ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ
May brong brong haubudo, may brong brong masay haubudo, haugsikti kari mat tauramdri, makhoi ahumadudi, masadu kirup may kaya romda, haifit yenglaga adu mafamado, tapna lali. Tolen sa mamangya matamda, mafamasida kari ko matagdo ka mathokibado na maram oy, yengning ba mapoglai, kanging yang thorakpada, mahaki mamita mamis hami oy na, mga dugi manakda, kanagumba amalipagalay bagum tauribado, urakli. Ado mahakwa makatadi, tanglam liga kong tanga do sablepi, shor sang no hondok laga, masil do wahay kara hayraga ado kong tanga do tang do na, makoy gi kol tang na ba, layrang hoy gi mayum tam na la ami, mahaki wakal da kaliba siya sini. Ay na mukta suwara kibad ngayri, ado ga haugsik pao ba, mahak handri boyre ko. Pay, mangilay sibu sanabadi, mahak tok tinisi, kol gi miyoy singasi, matang, away pag tarakpado, masini, makoy na pamdibasi. Pay, ay siyong na mamayok na batabani. Asyong na wakal ka na lakpa na, haugzik di, tumal hoy gi mayum do yaw silakli, mayum yaw baga, makuta letter thaw mayamapay, makoy ging kol matonda, sanga ami. Asyong sangmakpada, uri, masano pa to mala do, longkrak long na haytoy pami ado gi makong, ado ay ado da, taragalay ribado, madu ubada makoy singado, para perpsensinjay, Tolindi, madugot hoy ni yengludi, mafamasida kari layribano, akoy baduda, sorpu ka magayi, adu mahaki masada, samin kari mata fangkiri, mamay tangdadi, tomala do makoy miyam na samduna, imong tam na pusila ami, adu butawdo asigi waram pumado, tolindi loy na makhangli. Tolin na do, wadi ngangdi, tomala do wakal tana bagida laison tison kaya shonduna, laikat na nabakot na serami. Matam di tangzin kiban haugzikti, ahingi matam barogi pungpam haibado yaw silak lami, baro kara helakpa matam dani, tomala do taibang wakal tap na tarak lami. Ay nalayri basi, kaday dino ima. Layrang na, ipungo, imong dani, si, amok ta patago si, karigino, nahang na adugyam na pingli bado. Toli na amok, tomala, nahak amok ta wakal ado fataw, sor sang no hondo u. Ay koy ni layri basi, nahaki na naktani, nahakada ito layri ba natiko, imong nani layri basi. Tomala do, makoy na haibadagi, sor sang no hondo i, yung tang na ba matay manao do sa hausik hawa, yauri, makoy di masalo tumning saning tauri, tole su kangli, matay manawa niya si, yung da soy na saning lang mani haibado kang muna, tole na, layrang di ingit ama tauri, layrang na. Ipungo, natay na nauso, isa sige tina bakot na bada, awa ba haibado oiri, na koy na sasu yam na soktari, hausik di ibungo su panglabanina, taibong wakal su tarabanina, na koy su na yung dahan jakro, irin jena pot haru ko, haying dine, ay koy may saga, na koy gapun na, en sang hawa ama saga dabani, ayuk tani ko. Asyum na haibadi gimatay manaw dasu, haraw ado mayum tam na hankirami. Tole na, ay nilagrang, angang si, hapta si pawdi, yum digi mapal tuwan na tamo. Hapta si loy krabada, ay ni yum lay oy basibu, migaw tagaw dana, yum masida kaw silabadi, karisu toy dokpadi tok laroida, yum lay oy mahanga yum digi mapal tok krabada, hinkon kon balaya sisu, mapangan soli, anam ahasuri. Masipong na mag-asim, amok ta ay na loy na magyang tok tabayada bani. Layrang na, ibungo, nang buhagsik ahing asida, yung nahan kragi haibra niya, nga sidi ay koy asida, layro dana, haying nganta na heksalo, haying dine, hawba hawta bati dabi, ini na saksara amadi kautoy ni ko, ang nga tongdoy ni. Layrang ado masaga pangba sida, masanaga wakal darak pada, haraw na pandom lomli, mama na masagi da makhanja basidi, kariga sangdam na rugani, toli na amok, ine, ay di karisunong sa TV ganuda, ay sunong aitri, ado yung na di halagi, ado haying ayong wantana ado maglaglagi ni, kari ne di pung subaro henzilagi, ay hankragi ko, ay gidi karinong sa tiraguno na ini, mi oire lay oire, ay ngona di henjilak pa nga moida, asi hayraga tolen, nok tuna, tonggal tam na parap tokri, mama masado su, toli na toki baga, tongi porola do, siet na lonsan, koizulay kam taduna adumak, nasay makay sak sa adribado, koizulay kam taduna adumak, sak adu kara sabi yana bagida magsakum adomda, sanga amaromdan tole na do, asyumlak pa na, tumahagi kulla do, lanturakli,
labuk lamang kaya si phauragani mahangna sum tapna tapna laklibasi labuk lamhanga oibani nungsisu liri liri sili masado omsakna makhara leiramadasu kokpugum tawri kayada nungairabano isa sidi hangsik langwasi kayada nungairaba khongna sum satpasina nungaira sigumba sikpasida yumma masarang leirabadi enabu nungaigadaba malida khangdri punsi asi noma nomagi mi fatabasina yangselakpasina marolamako miyoiba haibasidi noma natraga nomadi soidana siragadabani hinglingaida harauta yamna nungaina leiminaba haibasibu pamdabra khangdi yangsangadoigi migi fataba tawgadoigi ahen mana pamliba khangdri matam asi mamangai matamdu natri fatabagi fataba ngakta ngairi asumna wakal khalla simlakpada tolena do makhoi kholgi khunjina do yauksilakli mahak subab oirodi mangadomda khangiyeng thok ubani mamit asida mi asiba poloi khibagum maikhoi maniloi mathakta mangadogi mathakta paikhalakpagum oribado tolengi mamitta mayek sengtorakli karino aina uribasibo kari mathauno sire mioi kana ngasigi mita sibasu yaukidi aina sinaribasi soyana sumlagani sangsilaga hektamak yengukigi hira nahak oiramlabadi ngasi aina kaidoba ngamgi haibadu yamu na punsi yado khangtata thatkadabani asumna tolena do lambida chatlamaregi lampagadu da lairiba mangadu tamna kumtharak ami asuma sum kumakpada mi poloi mangadu gi manak adu yauksilakli manak yauksilakpasita mahak adu khangdi mangadu gi mamangmaktada lai khoiram khibagi posai kya saidun leibidu uri siang angauba kaya su sairaga leiri aduga maidala siba paring ni leibakna saba mitam khara masu makhut masadu pongtek teklaga leiri hausik tawram liba sida khangi tolena do ngaihaki mamangda mangilaya sibu kokthulaga sanaramagi mamini haibado chacha mahak soidun oigani mahak natrabadi kana leiti satkiba koi khidriba malini mahangna tawram libasi mangasida mi poloi khibagum maikho wangwang karibasina oh saru mai thabanina kaya hada jugo sadribadani mahangna tawribasibo mioi basingsina kanabo oiriba ai khoigi mungungi mioi singdi ama tawirangadabanati leibakna saba mitam ahumdi malisi makoga masaga tokhai tariba aduga makhong makhosingadisu loinamak thatalaba malini asumna tolena do ngaihakti yengi ngaihak yengngai mata masida maikai karomdagi no khangdi nupi yama yamna ningamdana tengthana oina kappagi makhola matari kudayno tarliba makholsiba masi minati ira ai lairi khangna ibo ki khangpiribasibo lairamudo ngasi numita nahak aroibo hingadabani asumna tolena do phuk hawali mafamadudagi samai leidina koyududa koyeng yenglakpada uri mamangi matamda mahakna amorengna lakpa ngaiba oina mongsong amada lasinna laikhiba mapadudani nupi yama phingau setlaga makhut aduna tolenbo yengna lau haibagi matagum kaurak madu buda tolen du khangdi masiri taibong mi hoibagi thawai mi riangdina aina uriba mi asi handak ikoi duna taibong thawai soiduna thaba tarani aina husik min mangda uriba mi asi masi ai khoi khollasigi mioi soiduna roirangani oh mani masiri ai khoi gi wang thangda leibi ahong saubido madugi saktam na tabrani sumi mahagi thawai mirilasina mangasigi koibda leibasi mahak ikoi duna asibagi khyata takragani do asumna tolen thawai aduna makhut khatuna kawrak liba tengthana oina kaptuna makhut kharak libado madu uda mahak adusu mapira sen kari matawnu khan tumina laisari kari tawdabanu khangdi sidi aina kan mangam loidori manga sida thawai mirial sibu phajilaga thamkri ahing mamigi thawai mirialna manga sida phajilaga thamagabo mahak taibang hak sangaduna karamna miram lena tinduna laibang amani sumi hayeng nongan bada
ꯑꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯃꯇꯝꯁꯤꯕꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯡ 2 ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦꯗ ꯑꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯆꯦ ꯑꯍꯣꯡꯁꯥꯎꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯉꯁꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯤꯗꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯂꯤꯟ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯗꯦ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯍꯨꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯃ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯇꯣꯂꯤꯟ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯈꯟꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡ ꯈꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗ ꯈꯪꯉꯦ ꯇꯣꯂꯤꯟ ꯑꯗꯣ ꯁꯈꯤꯅꯥꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯑꯣ ꯅꯤꯡꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯆꯦ ꯑꯍꯣꯡꯁꯥꯎꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯕꯗꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯪꯂꯥꯛꯅꯔꯒ ꯁꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯂꯤꯟ ꯃꯁꯤꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯉꯪꯂꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯗꯝ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯉꯣꯔꯣꯡ ꯎꯪꯈꯠꯂꯒ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯅ ꯉꯥꯟꯄꯨꯡ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯇꯣꯂꯤꯟ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯎꯏꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯏꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯂꯣꯁꯤ ꯑꯗꯨꯁꯤ ꯏꯁꯤꯈꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯅ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯦꯡꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯗꯦ ꯅꯥꯈꯣꯛꯂꯒ ꯇꯨꯝꯃꯤ ꯇꯣꯂꯤꯟꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯎꯈꯤꯕꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯒ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯍꯣꯡꯁꯥꯎꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯀꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯆꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯂꯤꯟ ꯃꯁꯤꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯟ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯆꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯍꯣꯡꯁꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯄꯔꯞ ꯈꯨꯗꯩ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯃꯉꯛ ꯁꯝꯅ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯑꯍꯣꯡꯁꯥꯎꯕꯤ ꯍꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯇꯤꯡ ꯃꯁꯥ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯏꯐ ꯐꯈꯩ ꯃꯣꯡ ꯍꯥꯗꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯎꯏꯁꯟ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗ ꯁ꯭ꯋꯔ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯃꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯂꯥꯎꯏ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎꯝꯁꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯇꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯣꯂꯤꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨ ꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯆꯨꯡꯉꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯨꯁꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯝꯂꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯁꯔꯥꯁꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯣꯂꯤꯟꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯏꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯆꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯅ ꯑꯍꯣꯡꯁꯥꯎꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯑꯣ ꯈꯣꯡꯒꯦ ꯀꯞꯆꯔꯤ ꯑꯍꯣꯡꯁꯥꯎꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯔꯤꯕꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ ꯆꯍꯤ 33 ꯆꯪꯉꯛꯄꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯍꯣꯡꯁꯥꯎꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯤꯔꯝꯂꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤꯗ ꯄꯟꯗꯅ ꯑꯣ ꯈꯣꯡꯒꯤ ꯀꯞꯆꯔꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯊꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯀꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯁꯤꯜꯂꯤ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯇꯣꯂꯤꯟꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯪꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯅ ꯀꯨꯆꯜꯂꯤꯕ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯇꯣꯂꯤꯟꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯆꯦ ꯑꯍꯣꯡꯁꯥꯎꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯆꯠꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯅ ꯇꯥ ꯇꯣꯂꯤꯟ ꯃꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯍꯣꯏꯁꯤꯅ ꯆꯪꯕꯗ ꯑꯍꯣꯡꯁꯥꯎꯕꯤꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯛ ꯄꯤꯛꯄ ꯑꯃꯅ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯗꯤ ꯗꯤꯍꯦ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯆꯠꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯪꯕꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯣꯝ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯃꯥꯡꯗ ꯆꯣꯡꯊꯔꯒ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯗꯨꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯁ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯗ ꯇꯥ ꯇꯣꯂꯤꯟ
ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯨꯒꯣꯠ ꯋꯥꯌꯣꯡ ꯆꯥꯗꯅ ꯁꯤꯔꯛꯄꯁꯤꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯧꯔꯤ ꯁꯠ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯀꯨꯞꯄꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯤꯡꯅꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯨ ꯆꯟꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯆꯤꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯉꯥꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯇꯔꯪ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜꯒꯤ ꯈꯪꯍꯟꯐꯝ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯃꯛ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯑꯃꯨꯔꯦꯡꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯝꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯐꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯜꯗ ꯆꯣꯏꯔꯣꯟ ꯄꯥꯔꯣꯡꯕꯨ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯈꯥꯡꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯀꯝꯗꯧꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯛꯆꯈꯣꯗꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯔꯤꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈ꯭ꯌꯥꯇ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦꯗꯣ ꯅꯍꯥꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯠꯀꯗꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯤꯆꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯃꯨꯔꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯎꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯎꯅꯥ ꯋꯥꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯕ ꯁꯥꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎꯅ ꯍꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟ ꯅꯈꯣꯟꯅ ꯁꯥꯗꯨ ꯊꯦꯛꯇꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯈꯨꯊꯦꯛ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯪꯉꯝꯂꯣꯏ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯊꯕꯛ ꯐꯕꯒꯤ ꯁꯥꯗꯅ ꯂꯥꯎ ꯅꯪ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯅꯝ ꯄꯣꯡꯉꯩ ꯐꯨꯗꯔꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯗ ꯍꯅꯨꯊꯪꯗ ꯉꯁꯤ ꯃꯤ ꯁꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯅꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯃꯨꯔꯦꯡꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯑꯣꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯖꯨꯒꯣꯠ ꯋꯥꯌꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯐꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥꯟꯗ ꯍꯟꯈꯤꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯐꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯉꯛ ꯁꯝꯗꯣ ꯊꯨꯗꯦꯛꯀꯦ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯒꯦ ꯀꯤꯔꯛꯏ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯤꯆꯩ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯇꯝꯅ ꯊꯥꯗꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤꯀꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯥꯎ ꯅꯆꯥꯅꯁꯨ ꯆꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯔ ꯇꯥꯅꯁꯤꯀꯣ ꯂꯥꯎ ꯅꯄꯥꯝꯗꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯃꯨꯖꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯨꯔꯦꯡꯗ ꯀꯤꯔꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯨꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯊꯤꯛ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯅꯤꯄꯥꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯍꯥꯟꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯄꯨꯊꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯃꯊꯪ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯁꯤꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯊꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯄꯨꯡ 10ꯒ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯪꯉꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯤꯒꯗꯕ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯟꯒꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯃꯣꯟ ꯈꯜꯂꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯖꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯥꯕꯁꯨ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯈꯪꯁꯟꯅꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯇꯥꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯇꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯒꯗꯕꯁꯨ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯊꯤꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯐꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯇꯛ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯃꯤꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯗꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥꯃꯛ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯁꯤꯟꯅꯗꯕ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯅ ꯂꯤꯕꯤꯔꯝꯕ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯈꯨꯟ ꯀꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯂꯨꯞꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯂꯤꯕꯤꯔꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯣꯟ ꯃꯣꯟ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯀꯞꯂꯨꯕꯒꯤ ꯄꯨꯡꯄꯣꯝ ꯄꯣꯝꯂꯤ ꯊꯥꯏꯃꯩꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯊꯥꯏꯃꯩꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯊꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯅ ꯐꯨꯒꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯂꯕꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗꯣ ꯈꯨꯜ ꯍꯣꯡꯂꯛꯄ ꯄꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯤ ꯁꯧꯔꯥꯡꯅꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯍꯣꯡꯒꯗꯕꯅꯣ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯏꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯁꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯤꯒꯅꯤꯌꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯂꯩꯖꯔꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯀꯞꯄꯤꯗꯣ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄꯁꯨ ꯀꯞꯄꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯦꯝꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯀꯞꯀꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯦꯡꯗꯈꯤꯕꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯈꯨꯃꯥꯡ ꯆꯥꯛꯁꯤꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯣꯠ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯒꯦꯗꯣ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯩ ꯀꯞꯄꯔꯣꯏꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯩ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯌꯥꯒꯦ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯊꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯄꯨꯊꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯈꯥꯖꯤꯜꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯂꯤ ꯅꯥꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯀꯠꯇꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯧꯅꯤꯖꯁꯤꯗꯣ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯗꯣ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯖꯔꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯌꯥꯒꯗꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗꯣ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯍꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯂꯤ ꯅꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤ ꯋꯥꯠꯇꯕꯤ ꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯧꯔꯁꯤ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯂꯤ ꯅꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯊꯈꯤꯕ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯃꯜ ꯈꯥꯖꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯀꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯔꯦꯞꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯇꯔꯛ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯣꯟ ꯃꯣꯟ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯧꯖꯈꯤꯕ ꯃꯔꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯍꯧꯔꯤꯅꯤꯁꯤ ꯆꯦꯟꯆꯠ ꯆꯠꯂꯒꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯗꯤ ꯀꯨꯏꯍꯧꯗꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯗ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤꯗ ꯇꯨ ꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯆꯨꯡꯂꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯕꯣꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕ ꯀꯕꯣꯀꯩ ꯑꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯠꯄ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯄꯥꯏꯔꯛꯀꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯁꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯊꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯐꯥꯛꯂ ꯊꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯣꯆꯦꯜ ꯅꯥꯆꯤꯟ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯈꯥꯏꯔꯒ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯄꯥꯛꯂꯕ ꯆꯦꯄꯥꯛꯇꯅꯤ
ꯌꯣꯝꯁꯜꯂꯒ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨ ꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯆꯨꯡꯉꯤ 이한 한데 이람리바시 아다이 가리슈나띠 이 가리노다 이마나 뽀뽀되기 아목다부 우드리바 마시 오리바시보 마왕이 마담다 아이노 탱나키바시오 와히야시디 오키리 마시나 하이바시보 산기몬 야오나 라이 코이람가다바 하우직 포카라이디기 산노 아이 코이 굴라 살로이바디 로이나 데나마다 아이씨 굴기 쿤도온다 아무디 러요 검다오니 마두대 헥다막 셀라가 사원 파 오드라네이보 나이고 막하지 아목대 옌키기 산기 사원 맛셀아마 아두가 산기 맛이슈 야우가 아타이디 아타이시나 아타이 팡팡라바 ngakani karino ne tawgadabasibo sagoli oirabadi irai laina phangdaba aduga aina ngasi sangyeng tawudribasina masini hektamak kabo kai onbado tingba ngomgani haibagi thajabasu leibana thedo sangyeng tawbani haujingmak panthadana I khondol tamna satlagi aduga sangi saulamadi masiyado lona kakpa yabri yengnolagi salladu ani kakta loibani ni tawribasi hoidai thawai khubakta hapga setpatawani asumna karongado khudak asida panthaba tawda pairaki lausingna laklibasibu sangeng tawnabagidama khulgi khudoladomda asum lakpanam haksu mayum adu yoksinkhri mirak narak yenglaga adumak masiyamada lomduna leiri sumang thelong aduda yum adugi miyoy singado leisari asingma tanjani mahangna ngairibasi nakalla maromdana kamdauri mayamadasu wa khanaba loira matung loinamak hanakhri thaimaidi masagi mathaugi matung in khulakbigi masadu nungai tabado phanabgidamak nungai bori kayasu sari mahang ngasi wari tawraklibasi atei maramgi natti mamangi matamda laikhiraba ahallama singna libiramba wari singaduni khulakbi wakhaladu nungsung nungjanana leibaduna dikanaroi aina liribo wari asi munna tabiyo masi tarabadi pangal lawsing thauna loinamak hakpatkadoribani khulakpi adusu munna tari khulakpi gi masanupa ani apikpa ani adusu phamaga adumak laijari thaimaina wari ado makha tana asumna litharakami khulakpi aina liribo wari asi mamangi matamda khullasimakda thokhiba wari ni ko aisu ahalnamal singna peklingai da libirambadagi khangbani mamangi matamda khullasi khulakpana palamdi hai maitai ningtho ama leirami hai maduna aikhoi singmi kanglop asibu mahaki makhada thamduna palami hai a lai hangtaki wari oiraba mali aisu munadi hangaudri matamaduda maitai ningthawado asuki matik hai singma miyo yama oibana aikhoi gi mangda uriba madi aikhoi khullasi ge khoibada laptak na uriba singsang pareng singasi mahang aikhoi khullasi gi lamni haidna khomjelami hai maram aduna ni hai aikhoi gi anakpada khullama su tadribasi lapna singlon wangmada atopo khullaibasi asi khakana te khulakpi maitai ningthawado madusu ikoi aikhoi khullasidagi singmi yamana manga kaklaga khatki hai maitai ningthawado sikhibadagi khullasi mahauk sagum khulakpi na aduma khulingduna lairakkhibani hai ngasi ge wari sita abada khulakpi du inganga I wakhal nungairamdabado wakhaladu khangun olaga asumna nga I nahang haribasi wo singbrani aidi amuk tabuk tadri aingondagidi nangna hallido isse thaimai isena libi wari asi soidana sungani thajai adubu isse thaimai maitai ningthau khaibasidi laiga pangkakni haidana lona launaido lorel kaktuna khatlabasu lorelado samna thamnadi matik miyai laibani haidana tabu nungda haptuna thamnai lukhabu thanai haido adubu isse maitai ningthawadogi makok ado karamna tawkhrabano wari makhadu lithabirau thaimaina lithajagi maitai ningthawadogi makok ado aikhoi mangda uriba singsang pareng singadugi manungda singsang amagi makhongda tawduna phumki hai mahang khulasida makhata na lairabada aki ba thodok kaya thoklakpadagi hai madogi makhata abdi aisu khangdri halamal singna wari makhalibi yakhiri asumna wari sanaringai maliyamadi mazaro dasu khulakpi mayumda paraprabla I makhoina wari sanaramadugi marakhangta thalaga maliyana ima
Thai mi adu sum mai lai thura I Maliana makha muk tarak lami Ima ai ngasidi ita hoi de lek luragi ita gi mabung amadi ita gi ima ipa do masaka na ngam hodre hai aduna ima ai ngasidagi makhoi da amuk matam khara lai basu yai natragana noma khaktang lek basu yai ko Thai mai na oh phare phare ana khoi ani ne thajene iren jena thagol tawbiu ko chalo ima ho shiwari ama sanaram libani Maliyado asi hairam laga adamak mata mazaro gol loina han khri khulakpina amuk isi Thai mai wari na wari gi oikhri wari gi watuk lasi ai karigum wafom mata hawdoki ai na sum khali basi nahak su nahaki mot phongok pira uko hadak sab loikhiba yung khong sang bidugi mathakta nungti gi pali naina mioi khara masu chamdokna thamlasiro khullasigia koibada kari thokli haibado inga ngana ubamak oibanina makhoini yengsinnabagi damakta Thai mai na adudi yamna phawani panthadana pangthuklasi ngasi hektamak tawrasi as khulak pisiri wakhal bu phana thokli ni aidi yung khong sang bidugi maram ka to pungka bu kauru reda asum tawna makhoi ani ne yanara matung miyoi kharamaga loina duna pauthama yi mayum tamnala ami pauthama yarisu mangol gi masi amada karigumba posak ama semgadabagi marang tawduna leirami mangola sida mathanda leirami pauthama yado makhoi gi imong imioi singadudi imong da thaba inkhang tawnara majatni khulakpi lakpa ubada pauthama ina khulakpi lengsin birau ana khoi butari brani khulakpi amadi khunja khara lak ibasi masigi phida bu thorau khulakpi asu lengsilapki thariba phida aduda khulakpi na pauthama aina lak ibasi atai karigi sunatido nahaki yung khong sang bisida palina nungti numisagi miyoi khara amala henabagi damakta watana balak ibasini masi nangbu yaningbra yaningdabra pauthamaina khulakpi na hairibadu yamna faba khongthangni aishu hawdoki haidana lairibani adubo yung khong sang bisigi matolda leplabada urabasu piktak na uribasi khajiktang ai khoina singslaga yengba ngambagi pangal thauna ma lairibadi haibadi khusu khulai ga lairabadi hena nungai gani khanna aishu posak ama semgi haidan laknaramli basini kari haibagi khulakpi gi mosu phongdok pirau khulakpi na yamna phawani dudi adubu pauthamai aidi ngasi numisidagi hektamak pali nainal helagi khalli nagi khulai asiga saba loibaga mapasu sanaragani asum makhoyim yamado wa khanara matung pali na yung khong sang sige mathakta ayung nungthilgi matamda laina bagi damak miyoi khara adamak khalli matamassimaktada amaromdana karong ado ngashaidagi lumduna yenglibado sangi saunamadi sangi masi ado masil amata kakki haidana ngairibani hawjiktada mahakistan jado phanglak-lami mahangna lakliba yung masi miyoi singado imungda loina maksangnakhri sumangi matol napi khara hauriba domdani san ani khakpullibado prap sangai karong ado makuta sukarigumba yamna thunalen yanabagi maungda khula yama supairi thangumbani mahangna pairak libado prap sangsillaga salladu gi masi ado masit ama hanale nabagi damak khonarami salladu su masi ado phire hai sallaba asawbani masi aduna gi itumtum adubu karong ado masada mapangal amadi kabo gai onbagi mahayaduna hek phangkhibadagi mapangal ama yauribani maduna sallabadu gi masi ado makhut nabana tap launa pai thangna mikutta makhut ado yamna thuna masi matona do phallauna ka angak pagi matawni mahangna tawribasi hanagi karong ado oiramlabadi ngamloidabani ado mahaki masa sida kabo kai onbagi mahai ado iroinabana thabak ase tarai hektamak pangthokpa ngammi masi ado kakpe loira matung sangi saun mabung mapa adudagi masil ama phakli sannado saun phaglakpadadi o khongna matama sida panthadana karong adusu thongal tamna senthokri sanna kana khonglabada imungda laiba miyoi singlu thoglei kana gumba karong manba ama senthokibado makhoisu uhauri hausikida bukana karong na tabrani huran sinthi tawba nangi summatam lakani dana ai masi madi maka phonglaroi hira amai bani sadana ai khoini kai khumna basida mahak yamna usitrene